Arnat uku ulluni tallimani kiinaq mersorusutartik mersorpaat. Unamminalaartorujussuaq. Mersugaat pisariusinnaasut inernerillu kusanangaartut. Mikisualuttaa ikkussuuppagut qaniilu, oqaalu, siutaalu. Isiginnaagassiani marluusuni aallakaatitani kingulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Ukua taarnersaat ataatsikkut ikkussuunniassagami mikisualuit. Juunip najaartornerani Qaqortumi Tasersuup Atuarfiani arnat arfineq-marluk kiinanik mersortut qallunaap arnap qanoq mersorneqassanersut ilitsersorpai. Suliassartaali unammillernartoqartarpoq. Unamminartertarivaa immaqa unamminarnerusarput aallaqqaataaninngaanniit soorlu sukkalaartutut isiginartaraluarpoq. Kisianni qaleriisaalernerani tamarmik inissisimanerat assigiffaarissagamigit. Taava imatut ikkissinnaanngikkani issutsikkaangama una qulleq atorsinnaajunnaartarami. Taava soorlu ima anneraaminnik tunuani aamma imaateqarmat asseqartareerami. Taava anneraaminnik tunuaninngaanniit eqqorniarlugit soorlu teqeqqut knap nuilersorlugu inissinniartaqattaartarparput. Taava suut tamaviisa titartarnissaannut puigaqarnani. Taava aamma soorlu una mikisuaraq titartarpara, taava titarnilerpara tassami qummut sammisissaammat imaatilersorlugu qanorluunniit mikitigigaluarpata. Taamaatililaartarlugit. Suliaralugu suna unamminarnerpaava? Tamarmik immaqa taama oqaanerani. Ila qalipaatit assigiipajaartut isikkoqartarami aamma. Nikittarneq qalipaatit. Una teknikkia nunani allani pikkorissaajartaraangama qalipaatit arfineq-marluk kisimik atortittaramigit. Nassatassa eqqarsaatigalugit. Taava Danmarkimi pikkorissaagaangama qalipaatit qassit 50-iinerput ima toqqagassaasarput. Taava uku assigiipajaaqattaarlutik. Uanga toqqarsimavarput puutilu qerneq qasertit qaqortut atorlugu imaattoq. Ingerlakkusullutik. Taava taanna aallaavigalugu Dorthe ujaarlersuarnikuuvoq qalipaatit taakku kissaatiginikuusarput pissarsiariniassallugit. Qiortakkalli mikisuaraanerat unamminarsinnaasut aamma ilagisarpaat. Mikisuaqqat qiukkakka. Tamanna Pauline Egede Parup ilisimavaa. Qioriikkannut. Imaattornerani natermut nakkarlutilluunniit tammaaginniassaat, taava marloriaammik suliarinnginniassammat taamatut inissiisarpoq. Taava massakkut mersussavakka taakkuaqqat. Taava pingaartittupilussuuara ujalussiat eqqortut atussagipput. Taakkua ikkussuutakka. Mersorfik indstillerilaariarlugu. Aamma. Taanna pingaartupilussuuvoq indstillerissaa. Massakkut aallartilerpunga. Allaanngilaq. Nikittuaraannguaq. Ja. Una nuussavara sumut? Qalipaat allanngortaarnerutissavaat. Annoraamernilli mikisuaqqat paativeerutitsisinnaasarput. Una. Tassa. Tassa. Tassa, ja, tassa taakku imaattoq. Knap nålekasiit tunuani aatsaat ikkillugit isaa ilaa pingaartikuluuvoq. Una aamma uku. Soorlu aana isigivat. Taava uani una qassanngilaq inngigissaa. Aa, firkanteraavisi. Isit qaqortortaa ilaa ima. Qinngama. Taava una aamma qalipaat allaat. Uaniinngilaq. Tassa makkua raakasi. Taamak mikisikasi. Mikisikasi. Taava una aamma qaqortuisanngilaq una. Una taarnerussuuvoq. Una atikka sumiisimassaaq. Aa, una taarluusavakka. Rita. Aa. Immaqa una atikka, una assigiippasippoq. Una atikka to. Tassa to atoraluarpara. Una etsigami. Una etsiuvoq, taava una tosovoq. Ja, aajuku to. Una, ja. Zigzaggerpiaannavippusi. Tassa zigzaggerpiaannavippugut. Taava aalajangersimasumik zigzag uanga kisianni annikinnerusunik imaattorusukkakka. Taamaammat, qanoq oqassaanga. Tunumut allaat mersorsinnaalluni. Ila saavanut oqartarput ila imatut imaasiiginnaavillutik kisianni tassa mersorsinnaavugut aamma imaat. Qanoq oqassaanga. Malittariinnarlugu taava soorunami takippat taava imaasillugu equngatillugu mersorsinnaavarput. Kisianni tassa killinga maliinnavillugu mersugassaaq. Soorlu maannakkut ila sanimut ingerlanngikkaluarlunga ugguuna saneraatigut imaasillugu mersorsinnaavara annikitsumik. Tassa naammassivakka kaajallattoqattaarlugu ila. Taama iluani qiortagassaq. Soorlu uku ilai qassiippat, qaleriit ilai, qaleriit sisamaasinnaapput, tallimaasinnaapput. Taama taakkua manissagassat ukua ativisukuluuvugut. Tassa uku pappilissat. Ja. Titartaagaangassi. Ja. Suu. Taava uku nammineq nassarnikuugamigit aalajangersimasut annoraamik. Taava kisianni maannakkut uanga katersuivunga imaat. Nammineq atorsinnaasatsinnik. Anersaartorunnaartoortaratta. Paarisassaaq taanna. Uanga aamma assiligaangama. Mersorfissorneq ilisimavallaannginnakkit? Ja. Anaanai una mersorfigut anaanai atortugut, nassaarinikuugakkit taava eqqarsarlunga. Atorluakuluusavakka taava kursusertissaq takeriarakku Facebookikkut. Aa, tassa ilaasariaqarpunga atorluarniassagakku ilikkagaqarniassagama qanoq mersortarnersoq. Suliassaq ikiorteqarluni nuannernerusarami uannut. Ilikkarparami. Paneerara Ivalu, Ivalu Katrine. Viiveeraatiginiarlugu alleriataarami. Ippassaq maaniikkami takigami nuannarikuloorlugu. Qungujukkuloorluni. Tangalaarluni takivaa. Dorthe, vil du lige se, om jeg har lagt det rigtigt der? Det tror jeg egentlig, jeg har. Det ser fint ud. Ja. Det er jo egentlig også bare... Det kan du godt stryge på. Ja. Super. Yes. Så stryger vi på her. Peqqissaarnaqaaq. Nalilliinnarunarnerma qanoq ittarnersoq. Teknikkinik ilikkagaqaqaagut. Pikkunaqaaq taamatut sanariataarluni. Teknik nammineq ilikkarsimagami taamaalertarneq. Uku arnat qallunaat nunaaneersumik Kinanik mersornermik ilinniartinneqarput. Dorthe Jensenip Kinanik mersornerup teknikkia nammineerluni ilinniarnikuuaa. Qallunaat Nunaanni Savalimmiuni juunillu qaammataani nunatsinni, tassa Qaqortumi, Kinanik mersornermik pikkorissaavoq. Damerne her har jo meldt sig til hver især ud fra deres ønske. Uku arnat Kinanik mersornissaminnik nalunaarput, uangalu ikiorpakka qanoq mersussaneraat. Og jeg hjælper dem med det. Taava ilaatigut qalleqqittarlugit. Mersornermullu atortut pisariaqartinneqartut Dorthep nassatarai. Jeg har taget alle materialerne med. Atortussaat nassarpakka, soorlu annoraamernit, ujalussiat, taamaallaat nammineq nassartussaavaat mersorfik, qiuutit soorunami aamma manissaavik manissaallu. Og et strygejern, ja, selvfølgelig et strygejern og et strygebræt, ja. Mit indtryk er, at det går godt, sådan stort set over hele linjen. Og Isumaqarpunga ingerlalluartut. Naammagisimaarinniippunga. Arfininngorpat cafémi suliaminnik saqqummersitsissapput. Ullumikkut mersorlutik naammassinngikkuniku aqagu mersornissaminnut periarfissaqarput, kisianni ingerlalluaqaat. Så de skal meget gerne være færdige i dag, og hvis nogen ikke er helt færdig, så kan de måske nå at blive der i morgen. Så, men det er gået ret godt, ja. Du har skrevet en bog om syportræt. Dorthe Jensenili mersornermik teknikkianik kisiat suliaqarsimanngilaq. Unami atuagaq Syportrætter 2014-imi decembarip qaammataani saqqummersippaa. Sooq atuakkiorsimanersoq aperaara. Da jeg begyndte at udstille mine billeder, så var der mange, der spurgte, om jeg holdt kurser. Og det gjorde jeg absolut ikke, tænkte jeg. Assiutikka saqqummersitalerakkit amerlasuut aperisarsimapput mersornermik pikkorissartitsisarnersunga. Taamaaliorneq ajorama isummersimavunga atuakkiorniarlunga. Da der så var tilstrækkeligt mange, der havde spurgt, så tænkte jeg, jeg kunne da skrive en bog, så kunne de jo læse der i, hvordan man skulle gøre. Hele teknikken er der fra, man laver mønster, og Atuakkami tassani takuneqarsinnaavoq qanoq mersorneqassanersoq, qanoq ikkussuunneqassanersoq. Aap, tassa tamarmik atuakkami ersipput. Mønster, og hvordan man monterer det, og ja, det er hele processen, der er her. Skriv en mail til mig, eller gå ind på min Facebook-side, den hedder Stofbilleder. Mersornermillu ilinniarusukkaani atuagaq pissarsiarineqarsinnaavoq nittartagaq Stofbilleder iserfigalugu. Qanoq ippa mersorluni taamatut? Mersornertaa qiortaanertaa pisariusukuluuvoq imaat aallunniarnartukuluuvoq, taava qalipaatit assigiinngitsut arfineq-pingasut ateratsigit mikisuaqqat angisiit ilaanni tingittoortarami qiortariikkagut tammaalligit pillii pillii nanisaratsigit. Nipputseriarlugu mersortaratsigit. Tammaannaveersaarnissaq pingaaruteqartukuluuvoq. Kisianni mersornertaa saniatigut misigissutsinnut aamma tunngasorujussuuvoq soorlu. Mersugaq inuk ullut tallimat ilagalugu peqatigalugu eqqarsaaterpassuit aamma takkussuupput. Qujaniarneq, angusimasaa inuttaata, aamma sooq qinerpara mersorniarnera tassa. Soorunami anaanagiga mersorniarlugu mersorpara. Ja. Sumut killippa maannakkut, tassa suna maannakkut mersilerpit? Tassa massakkut kiataa naammassivara, kiinaa naammassipajaarpara, nujai imaattoq pisussaagakkit qeerasaarami qaqorlutillu qaserasaarlutillu qasersoq qaammasoq taartorlugu. Taakkua massakkut imaattorpakka. Ingerlattussanngorpakka, annertulaarpoq. Ullumikkut naammassisussaassalluni. Ja. Tassa arfininngorpaatinnaaq naammassiniagassaq. Naammassiniagassaq. Qiortaalerputit. Ja, qiortagassaq qaqaani. Aamma tassa qiortaani aataa aallarteruttorput. Taava uku pappiliarannguit ikiteriarlugit liimi, qanoq illugiillugit liimi, taava qiortariarlugit aamma tassa sumiiffissarsioqqittarparput. Taava qanormi eqqarsarnaqaaq. Kisianni aamma nuannerluni. Nuannersarluni pissanganarsarluni. Aamma una assassorneq imaannaanngilara kisiisartoq. Ilikkarsimagaanni soorunami. Meeraaninnilimi assassulersimassuutit? Naa, uanga anaanaga assassortorujorujussuugami. Taava isigisakka tamarmik assassortaraluarput, inuusuttuaraallunga kammalaatitaalissuunga assassortuut. Taakkununnga qujanaqaaq. Niuertarfissiortarama immaqa allat pinnersaataarniarfimmukartut. Uanga kisianni taakku kammalaatikka mersigassat, nuersagassat, taamaalillunga soqutiginninnerit alliartuaarluni taakkununnga malinnaaniarujullunga. Aamma kreativ hjerninnginnama uanga. Kisianni soqutigigaanni tassa sunaluunniit ajornanngilaq. Tassa kammalaatikka pissutaallutik assassortalernikuuvunga merserfiillu sapangaaqqallu nuersaanerillu nissiarilernerillu assigiinngitsut. Ja, taava soqutigisaqaqatikka takeriarakku neqeroorutilerisimasut ilannguffiginikuuakka ukiorlu pilersaarutit aallartinnikuupput. Ilinniartitsisartut Danmarkiminngaanniit aamma tikikkami. Aqqussua. Taava ilissi nammissinnut merserfiit, aamma immaqa suna aamma ilissi nammissinnut pigivissigit? Ja. Merserfiit taavalu, qanormaa, knappenåleeqat assigiinngitsut pigaluaqqat imminut ilaatigut pigivagut. Taava kisianni aamma tuniarartittukuluuvoq atortussatsinnik. Ilinniartitsisup Danmarkiminngaanniit piareersakuluusimavoq titartaasunneqarluta allaat. Titartaqqeqattaarlugulu uagut nangeqqipparput. Danmarkiminngaanniit atortussannassartukuluuvoq. Tassa aappaatigut. Kukkusoq. Inginnartariaqarpoq. Kukkulaartarlusilu. Tuaviortussilaartalerami. Ullumi 29. juni 2024 suliagut. Kiisamilu arnat mersugartik saqqummersinneqarnissaat ulloq nallerpoq. Qamanilu tassa Café Kuunnguami tamanna pivoq. Pitsi, aana, uangalu, ukioq ataaseq ilitsersuisorput Dorthe Jensen Qaqortumut, assilialiornermut mersornermullu pikkorissornissamut aggertarsimavarput, akuerisimavaalu. Arnat arfineq-marluk mersugaat nivinngarneqarsimapput kusanaqalutik. Birgitta. Ja. Qanoq misigisimanerpa taamatut mersorneqarluni kiinaq? Qanoq taasanerpara? Pikkunaqaaq, pikkunaqaaq assut. Takugeqanippit? Kusageqaaq assut. Ulapissimaqaaq. Ulapissimaqaaq, ja. Suliarujorujussuaq. Ja, ilumut. Ullorpassuit suliaani. Kisianni qangali aalajangereernikuugamik asseq qanoq ittuusoq. Nalunngereernikuuara qanoq isikkoqassanersoq. Ja. Sumi nivinngajumaarpa? Naluara taanna suli. Qujanaq. Uanga qamuuna misigisimavunga anaanatut panimma taamanna assilisinnaammanga. Tassaniippoq panimmut asanninneq aamma panip anaanaminut asanninnera. Taamatut uanga killisimavunga. Taamatut uanga misigivara. Ja. Tuppallernarsimassaaq. Ja, tuppallernaqaaq taamani panimik pineqarluni. Ja. Tuppallernartukuluuvoq suliarujussuuvoq aamma. Qujanartumik aamma taassuma assasserneq uanninngaanniit pissarsiarisimammagu. Maanilu saqqummersitsinermut takusaasoqarpoq. Lina Pedersen, Linaaraq, takusaasunut ilaavoq. Nuanneq, torrak, imaannarluunniit qanoruna sanaat. Nutaaliorsimarpasipput. Nalunngilara illit aamma assassornermut nuannarisaqartutit aamma pikkorissaqartutit. Immaqa aamma illit sapernavianngikkitsigit. Soorlumi ima assiminngaanniit aallaaveqannguatsiarami peqqissaarluni immaqa angusassaavoq ilikkaraanni. Tulluusimaarnasaqaaq aamma taakkuulluni taamatut saqqummersitsineq. Ja, Pilunnguaq aamma saqqummersitsigami paneeqqanilu persuarsiornaqaaq. Pikkorissornitsinni oqaaseq atorneqarnerpaaq puigornagu naggasiiniarpugut. Suliarput assiliarput ataanut periartuta suaarutigissavarput. Qujanaq tamatsinnut, tamatta pikkorippugut. Paasinarpa? Taava assiliasut ataanut pilaariarlusi assilineqassapput. Taamaasilluta arnat arfineq-marluk Qaqortumi kiinanik mersornerat saqqummersitsinerallu takuagut, qujanaq isiginnaarassi. Illimmi taakku tunniussimasatit qamanissamut pulinuutillunga. Peqanngilatimmi tumitilliorsaaripput nukittuniarsaarivunga. Ernumaqinalli sapinngilara manna ingerlalluarumaarpunga. Ullut ilaanni taarsioraangama saffissaarutillunga. Eqqaasarakkit saninniikkumallunga oqaasissaqarluarlunga. Peqanngilatilli tumitimmiorsaaripput nukittuniarsaarivunga.